Michelangelo Buonarroti poteva fare una struttura simile. Ma io sono bravo, io santo male sono bravo. Io ogni anno faccio il presepe che mi piace, ci pensate. Io proprio ogni anno, puntualmente, a Natale, con tutto che mia moglie fa questione, gli faccio un presepe assai speciale, come comanda l'antica tradizione. Chissà mi è capitata un'avventura fatta in suola, quando strana, ma non ci pensa che paura, da rimanerci con il mano. Stava azzeccando la stella sotto la ruta, che si vota San Giuseppe e mi dice: Giovanotto, quando la mattina sono qua, con freddo e dice, ma oggi tu non posso riscaldare, ma alla fine dell'anno non arriva. Gli rispondette da poco mortificato: San Giuseppe, è la tradizione. Io capisco che è stata raffreddata, ma posso mica fuoco sempre come muta. San Giuseppe mi guarda indispettito, poi a un certo punto che paura, senza la maronna e mi fa: Sentite, che se mi sposto freddo all'occhio viene, e voi riuscite pure che non si può fare niente. E beh, voglio pensare che voi pazziate, se no mi svesto la maronna, e sono ammazzato. San Giuseppe, io capisco che vostra moglie sta nervosa con tutta la tradizione. Io la facesse questa buona azione, ma vorrei girare in una stalla, non è cosa. Ma qua, quando io si fa la cantella, e procurateci almeno un container. San Giuseppe, non è che io ci ho messo l'asinello e un bue, ma ne bevono la scarpa tutte e due. Sì, sì, ma furia ricetta, non ha fame. Ma si può conto, ma che arrivo. Chi lo sta riuscendo a rimilare di meno che pure lo ciuccio, te ne apro un In quel momento, Arina mangiatura, senza avvicinare, si scende. Come era bello! Pareva se scenava da un drone, proprio mentre io guardavo l'asinello. Ma adesso! Non sto fissi! Come cosa mi fa conoscere la gente? Si è promessa, allora! Ma un po' freschetta, ecco a fare, un po' lì! Mi piace che su pochi panni, con tutta la pa, e me la sei sindalata sta! E poi che ci dici la gente a mezzanotte, ah? Che ci dici? Che mangiano sbagliato indirizzo! Ah no! Oh, ma me sei chiusi la messa chiusa in tarataro! Scusa! San Giuseppe abbassa lo sguardo al pavimento e la Madonna si siede un po' inquietata. E io proprio in quel momento parlavo con Dio e mi sono scetato. Erano solo, ma pareva tale qua. Ho fatto una volta questione con mia moglie, che pure chi sta con la Bravi!